Byenveni pour swiv Nouvel Sport ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Atletik, bann organizater sanpyona bann lekol in dir ki travay pe deza konmanse pour 43yenm edisyon sa levennman ki pou fer lannen prosenn. Sa komite lorganizasyon in osi dir ki zot satisfe avek deroulman 42yenm edisyon ki ti fer wikenn pase, kot La Digue e Anse Royale ti reisi retenir zot tit meyer lo kote lekol primer e segonder, tandis ki SIT in sa lannen fini meyer lo kote bann lenstitisyon profesyonnel. An zeneralman, al byen. Nou pa'n rankontre okenn difikilte mazer. OK. E tou bann dimoun, I mean, bann responsabilite ki'n ganny donnen, zot in desarz li byen. E sa ki'n fer ki sa lazournen in deroul byen. E lo kote performans, mon krwar tou dimoun i satisfe. OK, nou war, parey mon kontan dir toultan, i annan bann zanfan ki'n desann pour vin compete, montre ki zot annan talan. E prezan i reste pour vwar ki sa bann talan i a ganny fer avek. Be selman an zeneral, OK, i annan bann lekol, si ou le, dan dernyen pase ki nou regarde, both manuel e elektronik, nou annan en dizenn, onzenn rikord. So, mon krwar zeneralman in byen, akoz pour mazinen pour dir tou le zan i annan zanfan ki pe sanze, bann nouvo zanfan ki pe vini. So, mon krwar tou in perform byen, I mean, si pa'n fer rikord, i annan ki'n break rikord. So, zeneralman, mon krwar, I mean, performans e lorganizasyon an zeneral, mon krwar in deroul byen. E zisteman, kot sa sanpyona sa lannen ankor, nou vwar, e menm minis in dir ki Minister Ledikasyon pe get dan posibilite pour donn bann zanfan, pa pour donnen, me pour fer fasilit zot pour aste spike shoes, parski i en pe so, oubyen vid delo lo tartan en serten letan. Eski sa i osi en konsern, oubyen i keksoz zot pe get ladan? Well, lo kote lekipman pour compete ladan, sa i basically reste avek lekol. Me selman si i annan lasistans pour donnen, pour sey donn lekol, pour sey fasilit, pour ganny bann dimoun, bann enportater, bann dimoun ki dan sa biznes, ki fwa nou kapab sey ede. Me selman i reste avek bann lekol. Me selman, wi, sa ava pli enteresan si bann zanfan ti vin compete dan, konnen, bann pti spike shoes, oubyen soulye ki kapab permet zot pour debrouy byen ladan. Me selman, wi, kekfwa i en pwen ki devret kontinyen ganny eksplwate, I mean, regarde a tou nivo ki mannyer bann lekol kapab ganny asiste. I menm annan konsern, se konsern sa lakoup fair play. Bokou in montre zot konsern ki kote spektater, le de lekol, Praslin ek La Digue, pa pou zanmen gannyen akoz zot pa anmenn spektater. Eski i annan en lide en zour ki lekol Praslin, La Digue, i se monnen, pa dan ou sa, kapab anmenn zot spektater? Non, annefe, tou lekol lo Mahé, Praslin, La Digue ganny envite pour desann avek spektater. Me selman petet baze lo serten sirkonstans, serten difikilte, petet challenge ki bann zanfan lekol konman spektater pour desann, ki fer zot pa desann. I devret nou ganny note ki dan lepase ti desann. War, petet, nou konnen pour dir bann letan ki sanpyona i fer, petet letan lo bato, I mean, i ase move, oubyen bann zanfan i soufer en pti gin. Me selman, napa nanryen ki anpes zot desann. Tou lekol i ganny envite pour desann. OK? Si ou pa war zot la, se pirman akoz en swa ki petet ki zot fer baze lo sitiasyon letan. 42yenm in terminen. Ou lekip pe met pare pour 43yenm? Non, byensir, anyway, la nou, I mean, ankor pe netway bann rezilta, bann video, I mean, fer sir get bann, pour compute bann zafer, bann pwen, bann enstitid met an ord. E konmansman boner, I mean, Zilyet, nou konmans fer bann postmortem. E apartir de la, dousman, dousman, nou pou konmans prepar nou pour edisyon prosen, I mean, 43yenm, si lekip ankor ansanm, e swete ki tou keksoz a deroul byen, e bann lekol osi a vin perform byen, bann teachers, ansenyan ki annan lentere dan spor, dan atletik, ava prepar tou lekip pour zot vin compete. Dan foutbol, pour kontinyen, match Lig trwazyenm divizyon ki'n zwe ozordi lo Stad Popiler, Rovers in fer viktwar 2-1 lo Plaisance. Antretan, aksyon foutbol i kontinyen demen dan Lig premye divizyon apartir 3h45 lo Praslin dan Stad Amitié, Côte d'Or pou rankontre Light Stars. Antretan ki lo laplenn La Digue, La Passe pou zwe kont Foresters apartir 3h. Lo Praslin, demen Sanmdi, i annan konpetisyon lapes ki pou fer alokazyon lafet nasyonal e bann bato apre pou antre Dimans pour zot pez bann pwason. Akote sa, annou swiv fixtures pour konnen ki bann sport pou annan sa wikenn. Dan volleyball, demen 1h30 lo Palais des Sports, dan match Lig Premye Divizyon pour bann fanm, i annan Friends ki pou zwe kont Cascade. Osi menm ler, dan match Lig Dezyenm Divizyon lo Court B, i annan Saint Francis Sisters ki pou zwe kont ASU Youth. Apre sa, 3h, Costas Ephelia pou zwenn Praslin Girls. E apre, dan lot match Dezyenm Divizyon pour bann fanm, i annan Juniors ki pou zwenn Anse aux Pins Sisters. 4h30 apremidi, dan match Premye Divizyon pour bann fanm, i annan ASU ki pou rankontre Mont Fleuri. E lo kote zonm Premye Divizyon, match lig pou ant Premium Spikers ek Neo Boys apartir 4h30 menm. Tandis ki dan netball, konpetisyon Mohan League i kontinyen demen 11h bomaten lo court La Promenade, i annan Health Team ki pou zwe kont Praslin Netters. Avek van swet ki pe antre, i bon letan pour bann dimoun ki ankor fil servolan. Zisteman, i annan Legliz Advantis ki pe organiz en konpetisyon servolan dan lesey pour fer retournen serten bann tradisyon ki pe perdi. An tou, pou annan de konpetisyon an Zilyet ek Out. Nou pe fer li le 1er Zilyet e le 15 Out. Me le 1er Zilyet nou pe fer li bomaten, let's say, 8h30 a 9h nou konmanse. Enn, nou pou annan en workshop kot en mesye, de mesye pou montre dimoun, or bann marmay ki mannyer fer servolan. E de, i annan an menm tan, i pou annan servolan ki dimoun pe konmans file, bann dimoun ki'n prepar pour zot, bann ki'n prepare depi lannen pase. E mon krwar i ava enportan pour ki zot osi zot partisipe dan sa, well, en pti sort of fun, konman lafanmir. Well, e prezan, nou fer the whole day. OK? Nou fer the whole day, pou annan manze, pou annan drinks, I mean, entertainment as well. Prezan osi, ti a mye ki mon ankouraz bann paran vin avek zot zanfan, akoz, let's say, 360 zour, zot zanfan avek laptop, avek telefonn. Me en zour an fanmir, la Freedom Square, zot a ganny sa liberte, kot zot kapab zwe ansanm konman fanmir, manman, papa, zanfan, e osi fer sa koneksyon avek lanatir. Parey servolan, parey nou fer sorti avek Owen, se divan pe vante, nyaz pe donnen, servolan in between, e nou, nou ater lo ground, nou pe fer nou bout kot nou pe servi bann resours, lenerzi ki Bondye in donn nou pour nou servi, pour nou kapab viv e osi annan laspe imen ki Bondye in kree nou. Se le 15 Out, mannyer pou pase? Se le 15 Out, plizoumwen, nou ankor en konpetisyon for, kot nou kapab ganny en bon sponsor pour nou kapab esey fer mannyer ki nou kapab, well, dimoun a ganny en reward, akoz servolan zoli, pour zanfan, pour gran dimoun, e design servolan osi. Nou pe esey fer zefor dan sa domenn pour nou kapab ankouraz dimoun pour sa zour final la, pour ki tou dimoun i kapab anmenn zot servolan, tou sort kalite ki annan. Me selman sa mon prefere se servolan kreol, konmsi Seselwa. Me si lezot i anmennen, so what, nou fer li parey, li osi ava fer menm prosedir parey lezot i gannyen, konpran? So, nou ankouraz bann dimoun pour kapab partisipe, nou pou fer li toulezan, e pour ki dimoun osi kapab partisipe. Anmenmtan, mon profit sa lokazyon, petet, Festival Kreol, nou konnen i napa divan, me nou pe provizyonnen, nou ti pe diskite, nou de mer lavil, why not nou sey vwar en keksoz konsernan toupi, apre, kannet, e tou le bann zwe lontan. E nou ankouraz bann dimoun ki konnen en pe sa bann zwe, raport avek nou, pour ki, or fer ou konnen SBC, Georges François, e osi fer Georges Constance konnen, e toulede Mont Buxton. E nou vwar volleyball aprezan avek rezilta match Lig Premye Divizyon pour bann zonm ki'n zwe ozordi. Lo Palais des Sports, i annan Beau Vallon ki'n fer viktwar 3 set lo 0 kont ASU Boys, antretan ki Airwaves i osi fer viktwar 3 set lo 0 kont Constance Ephelia dan zot match Lig Dezyenm Divizyon. Beach volleyball, bann formalite lanrezistreman in fermen apartir ozordi, e byensir i reste pour federasyon anons zot bann plan ek format konpetisyon. Zisteman, bann lalwa beach volleyball i osi enportan pour bann zwer ek bann zofisye pour vin pratik sa spor, e federasyon pou fer bann sesyon lo bann lalwa sa spor letan ki tou keksoz in pare. Pour bann konpetisyon presedan ki nou'n fer, avan konpetisyon konmanse, nou fer briefing avek bann lekip. Menm pandan en match, si i annan en pti moman ki zot bezwen kek klarifikasyon, nou ti open pour sa bann sirkonstans. E wi, nou'n kominik avek, well, nou pe kominik ek tou bann dimoun ki enterese. Once bann prosedir in ganny fer, wi, nou pou fer seans kot nou pou eksplik zot bann regilasyon, bann keksoz ki kekfwa akoz ou pou ganny drwa fer sa, ou pa ganny drwa fer sa, indoor ou kapab, outdoor ou pa kapab. Sa i pou ganny fer, i pou ganny eksplike avek zot. At the same time, sa eleman i pa pe zis pour bann zwer, i osi pour bann zofisye, akoz nou bezwen fer zofisye en pti pe pli konversan avek bann fot, kwa ki fot e kwa ki pa fot. Tousala, dimoun piblik an zeneral pour zot konnen pour dir the set score, par egzanp, dan indoor, kot nou bezwen lo 25, pour beach volleyball i diferan. Tousala i bann keksoz ki nou pou bezwen, i form par dan sa eleman ledikasyon ki nou pou fer letan ki sa i ankor dan son staz anfantil pour nou. Although kekfwa nou konsider the level maybe i en pti pe pli o ki anfantil. E lo sa not, byensir, mon'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.